Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Danqtaf jawr-eu aqdui Aqkaqzaq, danqtaf jawr-eu aqdui Aqkaq tsawrjeuq, Teqkhanq tsawrganr nae nae-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Danqtaf jawr-eu aqdui Aqkaq maernmr, byawq ghaq caer ghaq-eu aryamq keuvlar ngae, huiqzaq nyiqzaq maqtser pavni, tiqkawv lof-aer byawq-eu ma. Aqdui Aqkaqzaq lavcav taetaq-awq nae, nuima gmq lafkhoer, tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, sawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Aqdui maernmr khanqgaq maqdur khawf-ir, poeqpiq saeqzir zifcof tiq ghaq taef ma. Taiq maqlar beu lar mirkhanq gaq, tiq maernmr tiq paeq zaq ma. Danqtaf jawr-eu aqdui Aqkaq maernmr, byawq ghaq caer ghaq-eu aqzanq keuvlar ngae, huiqzaq nyiqzaq maqtser pavni, tiqkawv lof-aer byawq-eu ma. Aqdui Aqkaqzaq lavcav taetaq-awq nae, nuima gmq lafkhoer, tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, sawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Aqdui Aqkaqzaq lavcav taetaq-awq nae, nuima gmq lafkhoer, tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, sawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, sawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Sawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Nymq mr yawqgar navluf-anr jawr-eu gaq-eu aqyuif aqnyir Aqkaqyaq deuq-or, nymq mr khawf tiqkhaer khaeq taef-aer nawmaf naeq-aer dawqcawq puq lar-awr, Miqyaer-euq dawqkawq par jamaeq ma. Mirnan maeq-eu maqjir-euq mirnae, nymq mr paraer tawf ma de. Heu-aq, Kalizaq-eu daefzir garkawv mae. Mirnan maeq-eu Miqyaer Kalizaq deuq-anr diqmaeq naeq-eu ngaq jeq garkawv khoerdeuq maqjir-euq mirnae, nymq-mr paq-aer ma de. Ngaq jeq-euq lafkhoer yawbae jeq-aq, nar-eu gawr-eu jeq bi keuvle nya mae laer aer-eu mae. Aqmov sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 10 lafkhoer aer-eu, narhaq sher, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr heulof-aer aernaeq-eu mae. Irjirtuv mirkhanq khoertav bi keuvle-euq lof-aer ghae-eu yawjawr nar-eu nargawr gawrma, nawmaf-euq khoertav bi keuvle-euq ma. Ngar nawmaf-euq aqli yaqguq deuq-anr guirdeuv-eu lafkhoer bishir-awr, nawmaf-euq manq deuq taebyov ghae-euq ma. Nawmaf-euq tav lafkhoer shirtaq-awr ga-eu tsawrhaq deuq-euq yawbuf, nawmaf-euq narmaer tiq teur bibaef laf-eu ma. Aerkhawf, nawmaf ngar jawrgar maqghof khof pov lar-a laer, Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aernaeq-eu mae. Yawrbav yawhuiq 5 yawnyir 17, 18 lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Miqyaer nae bi tsiqshawr-euq tsawrhaq guiqlanq huiq-eu mae. Khoermirnae, aqyawf lawqhaw-eu jeq-anr nuima taqpaer. Miqyaer nae lavtanq lavnar-euq gar Miqyaer kaf uq-eu mae. Miqyaer-euq aqlaf nae lavnar-awr, aqyawf-euq aqlaf nae par lavtaq naeq-eu mae. Miqyaer diqmaeq-eu garkawv ngaq jeq jav gar nyiq jeq tiqjeq-aq, gar mr-eu maqpyeuf ler-a. Dawqmaeq yawhuiq 28, yawnyir 29 hawr-eu 33 lafkhoer aer-eu, myavbaef lof-aer nan'ghanr nangav-anr lafsawv sawv sawv-aer yacan-awr, nawq-euq garma nawr maqpov mawrnya ni yasaq taef-a. Nawr kharmr kharshar-eu yawqjeq navluf lafkhoer maqbaw maqya le ni pyeuf-ir taef-a. Aqmyanluf aqcawq nae khaeq-eu khav-eu gar yadaq, aqcawq nae khaeqdzaq khavdzaq gar yadaq-awr, nawq-anr cawba le-eu ghaq maqjawr-aer pyeuf taef-a laer aer-eu mae. Aqmov yawhuiq 4 yawnyir 6 hawr-eu 9 lafkhoer, Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aernaeq-eu, Nawmaf-euq meuq dawqtawvluf-eu khoertav maef-eu shuf-eu jeq keuvle ni mr-eu ghaq ngar ma. Aerkhawf, nawmaf ngar jawrgar maqghof pov lar-a. Nawmaf jaqlaq ghovcaer kataq-eu ircuf loqdui dui ngae, ngar mq ghmr bimr-eu ma. Meuq tiq meuq-anr uqyaer bi yaerle-awr, yawqmeuq yawq-anr maqbi yaerle ni jan-euq ma. Daeyar tiqkawq-anr uqyaer yaersaef khawf, yawqkawq yawq guicor ni jav-eu mae. Meuq ghawqmya meuq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq ircuf maef-eu lafkhoer ghaq baqlar taq-awr, ircuf yamawr taef-a laer noeq-eu meuq tiq meuq-anr aqyawfmaf le-eu mae. Aerkhawf, khoergar ircuf tiqdaev maqya dawr-a. Khoernav ni pyeuflar taq-euq khawf, nawmaf ngar jawrgar maqghof pov lar-a. Nawmaf nae jaqlaq ghovcaer kataq-euq shirjir ni lanr duidui-eu jaqlaer ngar pyaeqghae lef-eu ma. Nawmaf-euq yarkmr deuq, aqgaf yarkmr deuq, siqguq arbawr deuq hawr-eu saqloq arbawr deuq-anr nyaerbanr nae bidzaq byovjir-euq ma. Aerkhawf, nawmaf ngar jawrgar maqghof pov lar-a laer, Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer diqmaeq-eu garkawv ngaq jeq jav gar smr jeq tiqjeq-aq, nymrjir-anr garkawv javlar-eu jeq mae. Aqjeq mirnae jav-eu nga. Diqmaeq-eu jeq-anr maqnar khaqgeuf-eu mirnae jav-eu mae. Dawqmaeq yawhuiq 28 yawnyir 18 lafkhoer aer-eu, Nawq-euq zaq arcuiv taef-aer bijawr le. Nawq-euq jaqlaq ghovcaer bi ya cuiv le. Nawq-euq jeqzaq deuq bi teq le ni, Sanqpaq Miqyaer nawq-anr yaqkhaer yanae taef-a. Nawr yaqmiq aqbur tiq ghaq-anr sheuq-eu laer ngaeqcawq caev taq-eu khawf, aqcawq nae bi sheuqgeuf taef-a. Nawr nymr tsov khawf, nawq nae tsov-euq nymr-anr tiqjawr-iq maqya jawr haw-a. Nawr aqgaf yarkmr mr khawf, aqgaf arsiq tiqjawr-iq maqya pyavdzaq haw-a. Nawr aqbur aqli jawr khawf, muir-eu deuq guirdeuv le-awr binyaef geuf ghae-eu mirnae, aqbur aqli maqjawr ni pyeuf-ir taef-a. Nawr nawq-euq sanqlanq arbawr deuq khawr-eu jaqlaq ghovcaer dawqtawvluf armawr nae bi lavcawv jir taef-a laer Sanqpaq Miqyaer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, oeq jeq tiqjeq luq-ir shaer-ir-eu jeq ja pyuq ni keuvle nya mae. Dawqdaq yawhuiq 29 yawnyir 1 lafkhoer aer-eu, ngaeq-aer maeqnar, ngaeq-aer nuima huiq-eu tsawrhaq tiqnan-aq, yasaq yayanq byovle taef-a. Ngar nawmaf-anr kur khawf, nawmaf tiq ghaq-iq maqnarhaq naeq laf-aer, ngar lafliv liv gar tiq ghaq-iq maqhaw cawq naeqlaf-eu uqtaf, ngaq nae ja sawr naeq-eu dawq-anr maqgeuf-aer, ngaq nae maeqnaeq tsovnaeq-eu jeq-anr maqnar khaqgeuf-eu mirnae, nawmaf shaqyanq naf ngae, ngar uirkhaw-awr guv-eu gav-eu jeq keuvle ngae, naq gha naeq ma. Shaqyanq jaqlaer laer ma oe-awr, guv-eu gav-eu jeq jaqlaer laer-ir-eu keuvle ngae, nawmaf lar bar-ir taef-a. Khoerngae, nawmaf ngaq-anr kur khawf, ngar maqnarhaq. Nawmaf ngaq-anr povshaef lef khawf, maqpov mawrnya-a. Nawmaf yasiq tsawrganr-anr byae-awr, Sanqpaq Miqyaer-anr guv-eu jeq-anr maqtser geuf-eu uqtaf, ja sawr naeq-eu dawq-anr maqnarhaq-aer, dawqmaeq dawqtsov-anr maqnarhaq-eu mirnae, yawqha nae khar saeqtaq-eu jeq yawqha yayaeq-awr, yawqha nae yawdoer janr-eu jeq yawqha-anr ghofkhof lar taef-a. Yawhaiq deuq tsawrganr-anr byae-eu mirnae, yashir-awr aqdzawq argan deuq khardaef mawf-eu daefgar tanqshir ler taef-a. Aerkhawf, ngaq-euq aerdawq narhaq-eu deuq zifdan ni daef-awr, guv-eu gav-eu jeq maqjav laer Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr ngaq jeq tiqjeq arsaq saq-eu jeq, 1 Gawrliqtu yawhuiq 5 yawnyir 1 lafkhoer aer-eu, shir-eu jeq khawf keuvle nya mae. Yawhuiq 11 yawnyir 30, 32 lafkhoer heulof-aer aer-eu mae. Nawmaf-euq lafkhoer ghawqmya ghaq ghaq maqanr-aer narluf mae. Ghawqmya ghaq khawf shir-eu mae. Aqdui yawqha-euq nuima-anr yawqha yawmuiq-aer lawqhaw ghaq nar, yarhaq dar gar maqya daq-a. Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr yarkhaq dar ngae, mirtsaq yaq naeq-aer tiqkawv lof-aer darnaeq laf gar maqya daq ni, aqyawf aqdui-anr maeqnaeq tsovnaeq laf luf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq deuq mrlaeq nar, aqjox-aer pyeuf ta. Tiqjeq-aq, Miqyaer naeq-aer cawqcawq taf-eu jeq cawv-ir-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, guiqlanq shar khawf Miqyaer maqnarhaq-a. Nawr hawr-eu Miqyaer yawkaq iqbax jav kaq taq-euq mirnae mae. Smr jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq yawshaef maqpyeuf-a. Oeq jeq tiqjeq-aq, diqmaeq laf gar yadaq-euq mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, lafsawq smq-ir-eu mae. Kov jeq tiqjeq-aq, laqkhaq caer-eu jeq maqjav-a. Siq jeq tiqjeq-aq, nuisar maqya-a. Yaeq jeq tiqjeq-aq, aqcawq-anr khawf bilaeq caw-ir-eu mae. Ghoeq jeq tiqjeq-aq, yaqkhaer yaq gar yadaq mae. 10 jeq tiqjeq, Kalizaq deuq mrlaeq nar, yawkawr-aer iqbax sharpyaeq-awr yabyaer-eu mae. Nymq-mr heugar aer dzeur yaf-euq heu 10 jeq-anr taf-eu Jarlif ardeuv-anr hawma. Yawbae jeq-aq, Miqyaer naeq-aer cawqcawq taf-eu jeq cawv-ir-eu mae. 1 Yorhaq yawhuiq 1 yawnyir 9 hawr-eu 10 lafkhoer aer-eu, aqdui yawqha-euq iqbax-anr yawqha aerdov nar, aqdui-euq iqbax-anr aqyawf pyaeqnaeq laf-awr, maqtsaq maqdawr-eu dawqtawvluf-anr tsiqshawr naeq ma laer aqyawf nae aertaq-euq dawq khoerdawq if-awr yawtsaq yawdawr mae. Iqbax maqmr khawf-a laer aqdui aernar, Miqyaer jaqmyawf myawf-eu mae laer aqdui aer gar dur-awr, aqyawf-euq dawq aqdui-euq lafkhoer maqanr-a laer aer-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, guiqlanq shar khawf Miqyaer maqnarhaq-a. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 66 yawnyir 18 lafkhoer aer-eu, ngaq-euq nuima lafkhoer iqbax-anr gaq lawnmr-aq, ngaq-euq dawq-anr Sanqpaq Miqyaer maqnarhaq-a. Smr jeq tiqjeq, Miqyaer-euq yawshaef maqpyeuf-a. 1 Gawrliqtu yawhuiq 10 yawnyir 31 lafkhoer-eu, nawmaf jaq-eu dawr-eu maqaer, aqjeq mr-eu maqkaq, yawqjeq navluf lafkhoer aqcawq Miqyaer-anr jaceuq ni mr-awq. Oeq jeq tiqjeq, diqmaeq gar yadaq-eu mae. Heqbyaer yawhuiq 12 yawnyir 4 hawr-eu 8 lafkhoer aer-eu, nawmaf iqbax-anr deuvcae caeluf mae. Aerkhawf, shiqdov le ngae keuvni maqdaq haw-aq siq. Aqda aqli deuq-anr maeqnaeq-eu lof-aer, Miqyaer nawmaf-anr maeqnaeq laf-eu dawq-anr ngaer maqlor. Aqyawf aer-eu, Ngaqli-or, Sanqpaq Miqyaer maeqlaf gar yaeqbawq-aer taqnoeq. Aqyawf nawq-anr daeqdaeq-aer maeqnaeq laf ngae, nuima taqcawv. Sanqpaq Miqyaer-aq, aqyawf gaq-eu tsawrhaq-anr maeqnaeq tsovnaeq-awr, aqyawf khar khageuf-eu zaq yawqghaq navluf-anr aqyawf diqdiq-aer maeqnaeq-eu mae laer aertaq-euq mae. Aqyawf maeqlaf-eu gar or-awq. Aqda aqli deuq-anr janrnaeq-awr, maqmaeq maqtsov-euq zaq tiq ghaq-iq maqjawr-a. Zaq dawqtawvluf maeqnaeq tsovnaeq-eu jeq-anr yadaq-eu lof-aer, teugar durni, Miqyaer nawmaf-anr janrnaeq laf-eu mae. Nawmaf maqya daq nar, nawmaf aqyawf-euq zaq maqngeur-a. Ghovbaq lavnyir-euq zaq mae. Ngaq jeq tiqjeq lafsawq smr-ir-eu mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 3 yawnyir 15 lafkhoer aer-eu, tsawrhaq tiq ghaq navnae gawqtaq-euq gar miqdzaq nae puivdzaq nar, aqyawf nae mrtaq-eu jeq smq-ir taef-a. Aqyawf-euq ghawrmawr lawnmr-aq, miqdzaq puivluf gar nae bi gheudov-awr law-ir-eu lof-aer ya law-ir taef-a. Kof jeq tiqjeq, laqkhaq caer-eu jeq maqjav-a. Jaceuq-eu sanqbof 51 yawnyir 12 lafkhoer aer-eu, nawq-euq kakhof-eu guiqlanq yawdzanr lafkhoer nae dovle-euq laqkhaq caer-eu jeq ngaq-anr bifnaeq laf-awr, nawq-euq aerdawq narhaq nyani ngaq-anr cawba naeqlaf. Khoernar, iqbax zaqdeuq-anr ngar nawq-euq dawq maeq-awr, aqyawfmaf nawr jawrgar ghofkhof lar taef-a. Miqyaer-or, ngaq-anr luq-ir sher-ir-eu jeq lafkhoer nae kakhof naeqlaf. Nawq-euq yawtsaq yawdawr jeq garkawv ngar laqkhaq tiq caer ja gaq ma laer aer-eu mae. Siqjeq tiqjeq, nuisar maqya-a. Dawqdaq yawhuiq 1 yawnyir 31 lafkhoer aer-eu, ngaq-euq dawq-anr narhaq-eu deuq zifdan ni yadaef-awr guv-eu gav-eu jeq maqjav laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yaeqjeq tiqjeq-aq, aqcawq-anr khawf bilaeq caw-ir-eu mae. Lormav yawhuiq 14 yawnyir 20, 21 lafkhoer aer-eu, jaq-eu dawr-eu jeq baqdanae Miqyaer-euq gar-anr taq lavcawv, dawqtawvluf yawmuiq yawshawr mae. Aerkhawf, tsawrhaq tiq ghaq tiqjeq nav jaq-eu baqdanae aqcawq laeq-ir ca-ir nar, jaq-eu khoerghaq mrbanq-eu mae. Shaqjir jaq-eu maqaer, aqgaf jav uir dawr-eu maqaer, aqgeu jeq janr-eu maqkaq, nawq-euq aqyuif aqnyir-anr bilaeq bica-ir nar, tiqjeq-iq janr-eu maqtsaq-a laer aer-eu mae. Ghoeq jeq tiqjeq, yaqkhaer yaqgar yadaq-eu mae. Dawqmaeq yawhuiq 28 yawnyir 15, 68 lafkhoer aer-eu, iqnan ngar nawq-anr bif-eu nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq deuq hawr-eu, aqyawf nae bif-eu dawqdeuq-anr nawr sarjax yif-eu lafkhoer maqcaw tae nar, maqmuiq maqjaq-eu heudeuq dawqtawvluf nawq-euq khoertav keuvle taef-a. Nawq-euq meuqdeuq hawr-eu nawq-euq daeyar deuq-anr Sanqpaq Miqyaer yaqkhaer yanaeq taef-a. Nawq-euq jaqlaf ghovcaer hawr-eu khoer nae janr-euq kaqmur deuq-anr Sanqpaq Miqyaer yaqkhaer yanaeq taef-a laer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tser jeq tiqjeq aer-eu, janlar-euq Kalizaq deuq mrlaeq mrca-awr iqbax mr nar, yawkawr kawr-aer noeqpov noeqpar lar-awr, iqbax sharpyaeq-awr yabyaerdzae mae. 1 Yorhaq yawhuiq 1 yawnyir 9 lafkhoer aer-eu, aqdui iqbax anr-eu ngeurma laer Miqyaer-anr jadov naeq nar, Miqyaer-aq, aqyawf nae sarjax dzaqtaq-euq dawq-anr yif-awr, yawtsaq yawdawr dawr-aer mr-eu lafkhoer aqdui-anr iqbax pyaeqnaeq laf-awr, mrlaeq mrca taq-euq dawqtawvluf-anr tsiqshawr naeqlaf taef-a. Aerkhawf, Dawqdaq yawhuiq 28 yawnyir 13 lafkhoer-eu, yawqha-euq iqbax lavyaf-eu laer laejae-eu tsawrhaq tiqjawr-iq maqdaef jaqlar-a. Aerkhawf, yawqha-euq iqbax panmaeq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer ghawqshaq gaqnaeq-awr, iqbax pyaeqnaeq taef-a. Aqmyanluf Sanqpaq Miqyaer-euq aerdawq narhaq-eu tsawrhaq nuisar of-awr, nuima ghanr-eu tsawrhaq-euq khoertav guv-eu gav-eu jeq keuvle taef-a laer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq-euq daefzir-anr taf-eu lafsawq ngaq jeq jav mae. Tiqjeq-aq, daef-eu shuir uqkhov mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, maqnyoeq maqkov-ir maqgui-ir nya-eu shuir uqkhov mae. Smr jeq tiqjeq-aq, yawtsaq yawdawr jeq-eu shuir uqkhov mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, laqkhaq caer-eu shuir uqkhov mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, khanqsaer jav-eu shuir uqkhov mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq deuq yaya-eu lafsawq heu ngaq jeq aqjox-aer ghae-eu deuq yanya ta. Tiqjeq-aq, daef-eu shuir uqkhov yanya-eu tsawrhaq, Yeqsur-anr jan-eu nuima yif-eu deuq ya mae. Yaqkov yawhuiq 1 yawnyir 12 hawr-eu, Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 10 lafkhoer aer-eu, lawqhaw-eu jeq-anr yadaq ngae, sarjax yif-eu tsawrhaq guiqlanq huiq mae. Lawqhaw-eu jeq-anr daq dzeur or dzeur ghaq ngaejawr, Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq Miqyaer nae laeqhmq taq-euq daef-eu shuir uqkhov lafsawq ya taef-a. Nyiq jeq tiqjeq, maqnyoeq maqgui-ir-eu shuir uqkhov yaya-eu mae. Aqjox-aer ghae-eu deuq yanya ta. Daefzir maqcoq-ir-eu deuq yaya-eu mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 9 yawnyir 25 lafkhoer aer-eu, tiqkhaer larkhaeq taef-aer gmq-eu aryaer nae janr-euq shuir uqkhov lafsawq yani, nirgha-eu tsawrhaq yawqghaq navluf yawqha-euq nuima-anr zifdan ni nyaeftaeq taq-awr, laejae laejae-aer yani ghaq jawr mae. Teulof-aer durni, aqdui-aq, mqmaq maqbyav yarzir maqcawv-ir nya-eu jeq-anr yanya ni laejae luf ma. Smr jeq tiqjeq-aq, yawtsaq yawdawr-euq shuir uqkhov aqjox-aer ghae-eu deuq yaya ta. 2 Teqmorseq yawhuiq 4 yawnyir 8 lafkhoer aer-eu, caevcae cae gar ghaqler-eu deuq-anr bif-eu lafsawq, ngaq-euq gharduq laeqhmq taq-eu mae. Lafsawq khoer-aq, Miqyaer-anr tsaqler canler-eu lafsawq pyeuf mae. Arnan khoernan keuvle nar, tsaq-eu dawr-eu yarkhaq dar-eu ghaq pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur ngaq-anr lafsawq khoer biflaf taef-a. Ngaq-anr taef-aer maqngeur-a. Aqyawf-anr noeqtmq-awr lofluf-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr khawf bifnaeq laf taef-a laer aer-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, laqkhaq caer-eu shuir uqkhov aqjox-aer ghae-eu deuq yaya ta. Tsawrhaq-euq saflar-anr povkhof-eu deuq yaya mae. 1 Tersaqlorni yawhuiq 2 yawnyir 19, 20 lafkhoer Pawrluv aer-eu, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali yaf Kali-awr nae aqdui aqyawf-euq maeqshi yajawr ngae, ngamaf-euq noeqtmq duq, laqkhaq caer duq hawr-eu nuima huiqkhar ya-eu shuir uqkhov aqgeu jeq nga. Nawmaf ma. Nawmaf-aq marmar ni ngamaf-euq nuima huiqduq hawr-eu laqkhaq caer duq ma laer aer-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, khanqsaer ya-eu shuir uqkhov mae. Khanqsaer ya-eu shuir uqkhov aqjox-aer ghae-eu deuq yaya ta. Kalizaq-euq daefzir-anr yawmuiq-aer sheuqghae naeq nya-awr bosav nya-eu deuq yaya-eu mae. 1 Beqtuvluv yawhuiq 5 yawnyir 24 lafkhoer-eu, Miqyaer nae nawmaf-anr anaeq taq-euq yawr yawrmaf-anr bosav-awq. Miqyaer geufmawf-eu lof-aer laqkhaq caer-eu lafkhoer bosav-awq. Aqcawq khaer-eu mirnae bosav-eu jeq taqbi pyeuf-eu. Arpoeq yani taef-aer mr-eu jeq khawf taqbi pyeuf-eu. Nuima keuv-eu lafkhoer mr-eu jeq bipyeuf-awq. Miqyaer nae nawmaf-anr anaeq-awr bi bosav-euq yawr yawrmaf-euq khoertav yuighaq-eu taq laejae. Yawrmaf, nawq-anr khawf-awr dzawgeuf paq-aer mr maeqnaeq-awr, dawqtawvluf khoertav huiq-eu yawr bo-eu ghaq oe ngae, tiqjawr-iq maqcaev-ir nya-eu yawshaef khanqsaer huiq-eu shuir uqkhov ya-eu mae. Miqyaer-eu garma shaqzanq jeq-anr Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Shaqzanq tiq yar.